Kung kamo mapasyar sa Bicol, magluto nin gulay na natong, sapawan manindon nin gata, dagdagan nin tit na lada. Bicol Express ang mantog na kakanon, bigahanap ni mga Bicolnon. Maharap mainit sa lalawgon, kung kaya kami mauragon. Kung kamo mapasya sa Bicol, magluto tin gulay na natong, sapawan manindon nin gata, dagdagan nin dit na lada.